Obo hwnkhe chwng tei samung khainani do hwnkhe ang vlog khainai mani ta nainai norok bahai wngjak. Mane puila ni bagwi kisa kok sanai tamo hai wngo haiphano khlainai hinwi chesta khainai khe ta je mansak. Hwnkhe norok bo nainai di, bomo hai nangjak, mane naithokjak naithokjak omo hai khe. Hwnkhe ambai nokno phunuknani bagwi ang chaitogwi tongo, nainai di bomo hai rok wngjak hai khe. Omo hwnkhe ani parcel tongo hinwi sorok. Norokni bwskango ang phunukna thangwi tongo parcel nana bagwi ani kaisa mane suit order rimani tini sokphaikha hwnkhe nai thangkha ba. Sokphaikha finally ang ani yago sokphaikha. Tabuk ang room o thangwi khulogwi norokno phunuknaikha. Bahai nangjakha kisa no naithokkha sabaidi. Mane ungko suit hwnkhe do rubber system lornai jat haiphano kanthogo. 300 taka ma rikha ta. Bwtwi wngjakha norok comment khe sadi no naithokgo naithokya. Ang khai anjor tei ang khai naithokjakha hwnkhe norok bo comment khaidi norok bo online no nahar mano dam kom si. Hwnkhe norok nai tongkha like tei subscribe khai rwdi ani channel kwtal no hwnkhe hambai.